Assalamu alaikum. Añí Bormar Boli Bazaror. Añár nam Nur Ahmod. Añí, añár boc óiye de 61 bosór. Aziya Aikkafor mazé, Mondur mazé ze Moge misíl goré Ruáingga eçe nái buli hoiyóre, Mokkún óile hoçiyar onorá ekká fúnoya. Mokkún óile Nefalottú, Bárotottú, Bangladecóttu zaiyóre, añára zaga zobin Borma sorkare hári hári, ítararé diyóre gór bañdiyóre tháir za kualar de. Yían óilde Arkan distrik. Yían óilde Arkan distrik. 1975-or mazé Borma sorkare Rekan distrik buli hoiyóre, fetto mok hínore, ar iya matá hínore, añára ze sombot hári loi diyóre, aijja añára bóle decor noó, añára bóle Bangali, Bangladec sádin óiye de 71-ot. Añára 200 bosór Borma Britice cácon goijjíl de, yar age lóti añárar bafdade Bormar mazé zormo óiyoré decor mazé añáráre biyaiyé de. Añár boc zodi 61 bosór ó, añár bafor boc zodi 70 bosór ó, añár dadar boc zodi 130 bosór ó, añára ki Bangali naki añára Ruáingga? E hotágan sára biccór manúicoré añí zanai de, ar iya matá thour híne ze fotibad goijjé, e añí Ruáingga, añí Ruáingga, Bormar Ruáingga añí. Añí Ruáingga zormo, añár bafdada Ruáingga, añár dada, añár bafdada beggún Ruáingga. Zedúkku Bormar musolman asé, íta Ruáingga. Bangali noó, Bangali noó. Añára musolman, añára Arkanor Ruáingga. Ítara Nefalottú, Bárotottú, Bangladecóttu. Ítara zaiyóre e decor añár sombot hári loi, fara fara na thala fara buli hoi, fara bañdí musolmanor sombot hári loiyé de. E thour óle misíl gorédde, Bangali noó buli hoi. Añí e hotágan biccóbacíre zanai. Arekkán óilde, añára Senetar Kenedi 1971-or mazé Bangladec sádin gorí Bárotot zaiyóre, Bangladecór 1 kuthi musolmanoré, 1 kuthi maincóre nizor faiye foridoccón goríyoré tará sáaijjo goijjé. Añí e Ruáingga musolman, Amerikar Reagan, Jimmy Carter, George Bush, W Bush, Bill Clinton, Barack Obama, Hillary, John Kerry, Condoleezza Rice, Madeleine Albright, Colin Powell, Warren Christopher, Boutros Ghali, Kofi Annan, Ban Ki-moon. Ítara beggún añárar rifuzi, ítarar boc, ítarar kómatar mazé loi añí rifuzi aij foijjonto Kutufalong kemfor mazé así. Duniyai beggúne aiyóre mazé Kutufalongor faáror mazé añáráre sai saiyóre añárar bisar goré. Añára íte somot mazé Aiberi Kusot, Aiberi Kusot mazé zuddó soler, Haitir mazé zuddó soler, Ruwandar mazé zuddó soler, Bosniyar mazé gonohottá soler. Sára biccór mamela, Indiya ze somossá samoda gorí, tar baade abar dóijje Afganistan, Irak, Libiya, tóile Misir, Yomon, iínoré abar céc goilló. Ruáingga ódde Kutufalong táki giyói. Añára ki duniyar mazé ar thaim bañdíbar ar ho bosór zindigi goittám duniyar sárme? Sára biccór sárme, hátor mazé, théngor mazé hora di, hátor mazé beri di, añárar ebábe zindigi gorá. Yián ki human right? Duniyar mazé human right, Ruáingga yián faiyé de niki? Ekkán mazé, ek góror mazé 10 zon táile ekkán zagar mazé bac gorá. Ekkán añárar decót, añára Bormar, añára tuañgor decór manúic, añárattú beci sombot asé de manúic. Añárar decót, añárar decór mazé Bangla mazé singiri mas hoó, Borma, añára Bangla bacá mazé halaisa masór gudá hoó. Añárattú bañc, dán, gas, mas, bañc, sombonno añárar decór mazé beggín asé de tuañgor bacór decór manúic añára. Aijja añára ekkán Kutufalongor ekkán háti no táke zagat. Hátir bansálor mazé 25 bosór zindigi haçáilam. Añára ki duniyar mazé ar hotodin forbac goittám? Ze aiyé te añárar matá uttát mariyóre zagói te 1 bosór, ar zon aiyé nise asíle te 1 bosór. Eén gorí gorí obazil duniyar mazé añárar ar hotodin rakíba? Duniyar mazé honó zodi bála manúic táke, añárar eke fotibad gorón obazil, añárar deccán añára loi bóle yián. Yián Cúnali Arkan, yián cúnar Arkan, yiánor mazé Allah beggín diyé, kintu beggín diyé bóli añárar uore dacó óiye diya. Beggín sombot asé bóli, Ruáingar sombottin hári háibolla luf óiye de e decót, e decór Buddhist ókkolottu. Ar luf óiye de añárar sombotor uore, añáralla luf nái. E decót aiccí de eçé honó Allah dile añárar honó dei no fare de no. Añára 1996 mazé bóut cánti failam. 2008 óite loiyóre 2016 foijjonto, añára 17 foijjonto kúb aramot así. Kintu arekkán cúndor hóbor fúnilam, zeén naki añáráre hé atiya sóron nibolla hoói. Alhamdulillah, añárar manoniyo fodán montiri házar házar dua. Añára muhájeror dua Allaye, ór kolófor mazé Allah diyé falla, añáralla Allaye meherbani goijjé, añáráre ze zaga nibo hoór. Akul abedon meherbani gorí, onorá hailla kiyamotor maçor mazé horíkka basi no faribá ki, añára osóhai, añára bicí gorib, añára kuare gorib ói giyé de kuare, añára uggúa mani fiñára dola doli duniyar mazé. Eilla fona dariyala zun asún, ekkán insáfolla buli, bála maincór hátor insáfolla buli, asté asté zaite zaite añára hoyekzon manúic así, añára hotó no hono zaiga hísab nai. Ó bázi ókkol, añáráre ekkán uddár goríbolla duniyar hañsé akul abedon táibo, sára duniyar manúic ókkole añárar ki ekkán talac gorí soó na bázi ókkol. Añárar nizor ekkán dec seri, ar decót zaibálla añárar mone no hoór. Añár decót gile rifuzi, rifuzi hoóde cóbdo óiba, híngsa. Honíyaye rifuzi hoóde bála nozore no saá. Tóile añár rifuzi no óire añár deccán faibolla, añár decót zaibolla, añár decót mosóit modorosa, iskul, kolej, añárattún nái, étolla añára gorib de, añárar Bormá sorkare sogór mazé mala di, hátor mazé beri di, théngor mazé hora di zindigi goráiye. Añárar héndilla zindigir mazé añára kissú gorí no fari. Ehón duniyai modhel adunik óiye, sára duniyai sailé, añárar Arkan anar mazé añára Arkan hon añára sira gorí loibolla hoóidde no. Añárar dec, añárar sombot, añárar górgan añára faibolla. Ere só neselenthi manob odhikar, moulik odhikar, iín faidde óile Bangladecór mazé uggúa Ruáingga buli hoiyóre e decót no faiba. Kiyá e decór mazé 17 kuthi manúic. Allah dile 5000 kuthi ale honiya zodi gotto neile dóile, ítar moto thiya ale zoude thiya ale aibe zan loi górot aibe de, en format Bangladecót. 5000 gua thiya loi, 5 mail durottu górot aái no fare raitor 10ta bazile. Endilla ekkán decór mazé añára así. Nirafot kiyó nai. E decór dhoóñr montiri to górot mari feler, íte hoó nirafot no. Endilla ekkán decót añára táibolla no sai. Kintu añára dec dabi gorí de decót táikkum de no. Añára kúb bongor decór manúic. Añáráre gorib banai félaiye sorkare. Añáráre bekkúne sailé, biccobaci ókkole sailé añáráre nizor decót loi di faribá. Sobse beci daitto ede Bangladecór kiyá? Bangladecót 5 lak Ruáingga ehón bortomane asé. 16, 17 kuthi manúicottú añára 5 lak bór óiyi. Kiyá bór óiyi de? Ítarattú nize nái gór. Ítara zodi ekkán ekkán zominot bandile, Bangladecót gór no faibo, uormikká kuthá bandi, uormikká uçór buli ere Bangladecót tái faijje de. Endilla decót añára ekdin táibolla no sai. Ar cúdu añáráre nizor decót zaibolla ASEANot, Zatisongot, Security Councilot Bangladecór beci obodan asé kiyá biccór mazé. Zedún Zatisongor senabahini diye Bangladec ek lombor mazé asé. Bangladecór bhumika beci asé Zatisongot. Zatisongot Bangladecór fororastro montri, prodhan montri zodi hoó de óile, añárar mamelagan 10 bosórottú 2 bosór age añárar mamela faisala óibo. Añára hotalla buli, ó bazi ókkol, ó hoillar ma ókkol, ar saiyóre, meherbani añárar bicargán, añára zebabe fai, ebabe onora antorjatik cókti ola dunar dec loiyóre, añárar mure hába hábattu aró nizor decót fargái dibolla buli akul abedon táibo. Assalamu alaikum.